Del miércoles, fecha 14 del mes de julio, esperanzado somete na Civil Service Commission el Committee on Appointment na Consejo con el Committee Report verbatim y otros pa mga official records sobre el action o el acción y hace el pedimiento, na pedimiento del concurrent na appointment di Marie Angelique Apolgo como jefe del City Human Resource Office. Ese después que no conforme estos con el ruling del presiding chair, si Vice Mayor Romel Agan, na votasyon para na motion que tapidi Noman Grand concurrent na appointment digo como el HR head. Imidya mo! We will transmit the committee report, the verbatim, the minutes of the meeting to the Civil Service Commission and let them decide and assess whether that will suffice as an action of the Sangguniang Panlungsod. Imidya mo! Asigun pa con el Consejal BG Gingona na press conference del miércoles, hindi ele anda pabor con el interpretación di Vice Mayor Agan pero na provision del Local Government Code que necesita el 10 voto para aprobar con el mencionado motion. Imidya mo! In my humble opinion, I interpret it differently, el requirement, because se lee ustedes el local government code, it only talks about the granting of concurrence, which requires majority vote of all members, no, of the Sangguniang, and it does not talk about the non-granting of concurrence. And secondly, tamirayo kay siguro because sila man delay, no, that is just my observation, para man lapse el 15 days with no action ay man deem approved automatic, no. Another subject of interpretation is a kind of ruling because ahora what constitutes an action by the Sangguniang Panglunsod? Is it limited to the granting, which requires majority of all members, and the non-granting, which from their understanding requires the same number of votes, which we differ, we beg to differ, otro damon understanding, no? Or will the two public hearings and the one official meeting and the approved committee report constitute an action by the Sangguniang Panglunsod? So, in my opinion, yachene action, yaman adapt kami el recommendation to not grant. We were able to get a simple majority vote. To my mind, is already sufficient to show that Ma'am Apolgo cannot be granted the concurrence. Imidya mo! Y explica también si Concejal Gingona si por qué ya decidí el mayoría miembro del Committee on Appointment no man grant concurrent na appointment digo. Imidya mo! Ira kami, yaman meet yaman si Ma'am Apolgo el minimum qualification, pero there are other factors that should be considered. For one, the position of the HR is a very, very sensitive position because that takes charge of the growth of our personnel, the promotions, the hiring, and that should always be based on meritocracy. What Ma'am Apolgo has, to my mind, could hamper that direction of the human resource because she is a political appointee, even previous to her application for a HR head. She used to be the investment promotions officer. She is also the city administrator. So, in my opinion, that she has the sense of political patronage attached to her already. And for a rank and file employee, siguro it is disheartening mira to na you cannot rise above the ranks because liga to na head ay depende lang sa kung ken el cerca kun mayor or who enjoys the trust and confidence of the mayor, which we will be sending a wrong signal, no? Imidya mo! Mientras tanto, na entrevista ng mga miyembros del prensa con el chairman del Comitiba District 1 Councilor Joselito Litlit Macrohon por medio na telepono, Estel Cosa este y habla. Imidya mo! No hay pa este ka ba, Sir Nong, no? No hay pa ka ba el ball game sa basketball pa sa overtime pa kita, no? Overtime pa kita, another extension of 5 minutes kay el interpretation del result ayer hindi to pwede habla kay favorable kanila eh. No? Take note, el City Council, even el committee, in particular, hace kami el action. No? El cosa lang tapidi el local, el provision del local government ko, dapat mag-take action kami. So we acted, on the request for the concurrence and maskin nga plasi akan nanuay nga ni kami po dito sa ka and still there is an action from the city council. News. Timeline. Mientras tanto, District 2 City Councilor BJ Guingona cree que ilegal pa el appointment de Marie Angelique Apple Go como el nuevo jefe del City Human Resource Office. Asegun con Consel Guingona, es por causa no hay este puede sacar el suficiente voto para el concurrence del Consejo base na Local Government Code. No puede también asegun habla yaman laps ya el 15 día y dim concurred ya el appointment kay tiene acción ya hace el comitiva y tiene recomendación ya hace y para con L ya puede este sacar el suficiente voto para el approval del recomendación de no man grant concurrence na mencionado appointment. Imidya mo. Amo gay question ara hanging, no, whether legal ya ba el appointment ni Ma'am Apple or not. So to my mind, hindi legal because no ay sila pwede saka el number of votes for the concurrence. And no pwede sila ablayan no action because gani no ay daw concurrence and non-concurrence. But to my mind, as having conducted two public hearings and one official meeting and an official committee report with approved recommendations, are already actions taken by the Sangguniang Panglunsod. News. Timeline. Mga partners, desisyon del Consel BP Elago para man abstain na botasyon sobre el motion para no man grant concurrence na appointment di Marie Angelique Apple Go. Ta respeta el Consel BG Guingona. Sigun kung Guingona, igualmente con el mga konsehales aligned na administration, tadale el cortesía y respeto. Por eso si cosa man también a sigun di suyo mga desisyon, tapidi con estos, dale el semejante respeto. Imidya mo. Well, si Ma'am base kita na di suyo Facebook page, tablale na si Ma'am Apple Go, I think, is a very close family friend, no? Very, very close family friend of his sister, I believe, or theirs. And secondly, Sir Bobby Lucero is a relative of his, who is also an applicant. So, I think that's the reason why he wanted to inhibit in the first place. Pero kung sabi kay member of the committee on appointment, amo yan, abstain. If you ask me how I feel about it, we try to be very professional at all times. I extend the same respect and courtesy to the administration councilors, and I also extend the same courtesy and respect to Councilor VP with his decision. But how I wish he have voted with us, but that is the case, and we respect him. In the same way that I expect others to respect my decisions when I make my own. Imidya mo. Se acorda por dos veces, ya queda un poco controversial el voto y decisión del Consel BP Elago como miembro del Conscience Block. Primero, na aprobación del 1.3 billion de pesos 2021 Supplemental Budget number 1 y ahora el appointment de Go como el nuevo City Human Resource Head. Pero el Consejal Guingona ta cree y ta considera pa siempre con este como miembro del DILA Grupo el Conscience Block. Imidya mo. You consider him as a member Oh, yes. of the Conscience Block? Yes. Ay, parang twice siya buta kontra. I don't want, maybe you can confirm this from Councilor VP, but I think from now on, he promised to support the agenda of the Conscience Block moving forward. Yun na. Okay. I promise le. Last daw kasi. News. Timeline. Chairman del Committee on Appointment, District 1 City Councilor Joselito Macrohon, ta cree que mucho ya sucede abuse of authority durante el deliberación sobre la recomendación para no darle concurrence na appointment de Marie Angelique Apple Go como el jefe del City Human Resource Office. Asigun con Consel Macrohon, es el cosa ele ya sinti desde con el mga konsehales align administración y mismo con el presiding chair. Imidya mo. Era na din mali ang desisyon, ya kita na to respeto, no, el aton presiding officer. Kung el rule of law, kung el aton house rules, kung el even kung el mga uban di sunod na konseho lokal. Anyway, el publiko Sir Nong Tamila, no, na konsaya sucede. So, ahora, yan ante, aga-aga pa lang, el first instruction di biyo kung el Sabi si pwede kita pidi official copy del committee report, official copy del verbatim, no, el include kita el audio ali, and even an official copy del recorded man yata kami el Zoom, no? So whatever mga official copy ay yan ang dahil request, and again ay usa kita, no, for whatever legal action later on that we will be deciding. Immedia mo. Fuera con el abuse of authority, ya pero también según el respeto na ley, lo mismo con el magauban na konseho. Immedia mo. Nakatesi siya de City ayer el abuse of authority, no, del pagtubilong del yato ng uban na City Council, especialmente con el yato presiding officer, no, pero may kami po de asenada liga na ending kay bigla makanatong yung lookout, no? Maskin kinipera kita mga options saya na pwede kita man overrule el decision del presiding officer. So aya, hindi man kita pwede karga ko nele ole apuera di ba ole adentro man na sintaya na mesa kay desidido yung mga bele sa no? News Timeline. Mientras tanto, numakumigo desculpa si no hay sila alcanza el voto. Esta también la contestación del vicealcalde attorney Romel Agan siguiendo na caliente asunto na konseho lokal después durante el deliberación yaman rule este kay hindi suficiente o falta el voto para poder aprobar el recomendación del Committee on Appointment para el non-concurrent na appointment del ante City Administrator Marie Angelique Apolgo para queda el nuevo City Human Resource and Management Head. Si Agan yaman rule que hindi suficiente el voto después 9 lang del mga konsehales el Kenya vota a favor na rekomendasyon del Committee on Appointment. 1 el Kenya man abstained, mientras 8 el Nuevas Abuya na sesyon del martes tarde. Asigun kun Agan kay tanesita 10 boto que anda a favor na rekomendasyon del komitiba para aproba con este. El mga konsehales Kenya anda a favor na rekomendasyon del komitiba amo kanda Konsehal Celito Litlit Macrohon, Konsehal BG Gingona, Konsehal John Dalipe, Konsehal Mike Alavara, Konsehal Lilibet Nuño, Konsehal Jerky Valesco, Konsehal Kimer Olaso, Konsehal Jerry Perez, Konsehal Carrie John Piok, el quien yaman abstain amo si Konsehal Vincent Paul Elago. Mientras el mga konsehal que no hay mas abuya amo kanda Konsehal Attorney Cesar Jimenez Sr., Konsehal Attorney Kim Elago, Konsehal Bong Atilano, Konsehal Pinpin Pareja, Konsehal Jihan Eding, Konsehal Jimmy Villaflores, Konsehal Elking Omaga, y si Konsehal Tungku Hanapi. Immedia mo! Numa sila kumigo disculpa, sino ay sila alcanza el boto? Well, because yung kapatunong, I gave all the leeway that I can yesterday. Aha. Diba? Del morning pa lang, cuando yan rule yo out of order el motion di Konsehal Macrohon for the acceptance, pwede man i-rekel dead case, kanya close, no? Period ya. Kaya ano po ni period? Okay. Dari pa kita kanila tiyempo correctal mali. Maskin hindi man sila admit kay mali. Immedia mo. Fuera con este, tamira si Agan que falta el proceso ya pasal Committee on Appointment na conducta del committee hearing, lo mismo presentación del committee report na plenario. Immedia mo. Required amo el tala na rules. Oo. Na kaya naman kanya question anong tunal proseso. Y cuando ya pregunta kita con el chairman pati el mga members ya firma, i-admit man sila kanoy sila man meeting. Ako sa manyo kasi clearing that el deficiency el no sige no ay hindi not following procedure. Kuno pa ba niyo? Hindi iyo. Oh? Atas mo ko sa tala na rules. Eh so as in the local government units, Biblia de amo the local government code, di ba? Na sa internal rules ng sanggunian, debe sa local kwan sa di amo tumawag daily bread, at iba daily bread. Local government code. So debe, mga members del konseho, first term ba to o last term ya to, tas to el rules. Okay. Proseso. I-admit man sila kay no sila sige na rules. Okay. So the question, should I let that pass? News. Timeline. Huwebes, fecha 15 del mes de Julio, Civil Service Commission na Regional Office 9 necesita lang dos mga dokumento que ay sumete na di la opisina para pwede man aksyon con el appointment del alcalde de Ciudad Maria Isabel Ben Climaco Salazar con el ante City Administrator Maria Angelique Apolgo para queda el nuevo City Human Resource and Management Head. Esa cosa ya se claro el mismo Regional Director del CSC 9, Alvin Araneta, durante la entrevista. Se acordado el pasado martes, este appointment Go para queda el nuevo HR Head del City Hall ya queda controversial después del Committee on Appointment na encabezamiento del Concejal Joselito Litlit Macrohon ya recomenda na plenario para el non-concurrence na appointment di Go. Durante el votación ya puede este obtener voto de 9 el a favor para el non-concurrence, 1 el man abstain y después 8 mga konsehales el que no hay mas abuya na konseho. Pero durante el deliberación el vice-alcalde de ciudad, Attorney Romel Agan, yaman rule insufficient el voto que obtiene el campo de Macrohon por causa necesita según estos 10 voto para aprobar el recomendación para darle non-concurrence na appointment digo. In media mo. Kaya na di amon reglamento, either certification, either documents kami tapidi, no, dos. Okay, Dos cosa, documents. Kel? Uno, resolution confirming the appointment. Okay. Uno, Kel. And sino ay Kel, hindi kita pwede man-issue kay may resolution. So taman require kami certification that no action has been taken on the matter. Okay. Amo kel, so, anya kami taman act el di amon, amo kel el basis del di amon action na appointment. Kay once in certify kay no action, deemed By approved. action, yeah, deem approved el, si man certify kay no action. Yeah. Kien taman certify kay no action or no action na di suyo appointment? Either el secretary to the Sangguniang or el Office of the Human Resource Management. In media mo. Si Cosa sigun kanila someto dokumento al opisina del Secretary del Sangguniang Panglungsod o City Human Resource Office dahil espera lang sigun sila que queda este controversial. Pero este maga tiempo no puede pa sigun sila dale completo komento acerca al appointment después el cosa sucede na konseho. In media mo. Pertaining to that, so taman kan expect kami keda sa el controversy. So, hindi kami as a matter of practice, as a matter of protocol na di amon opisina, hindi kami taman render opinion on the matter. Kaya kami sa eventually man resolve. So, sorry, as of now, hindi ko sa kuntigo pwede man Contesta. man discuss. Pero kaya nila ko sa kere man clarify. Okay, sige sir. Para pwede man kuan, no? Ese ara matter, ese ara ko sa basta tabla kita, ese issue, no? Issue at hand. Okay. It involves an exercise of prerogative. Okay. So prerogative sa del City Council, whether to concur or not to concur, or whether to abstain. Prerogative, mm consider sa kami prerogative. Sa ila. And when it comes to prerogative, may second ta pwede man question. Kay, it involves an exercise of wisdom which only the individual member, no? Of the council. Of the council, no? O can pwede man habla si correct ba sa disuyo position or not. Ngay, si cosa decision del uno member, may otro gente Pwede abla kay wrong kel disuyo posisyon, kel disuyo desisyon. Okay. Ele lang kel mismo pwede abla si correct ba kel disuyo decision or not. Tapos ito kel mangkwan. So nobody, not even the Civil Service Commission or the kwanay second pwede kay exercise of prerogative pa kel eh. Disuyo kel eh. Okay. And when it comes to prerogative, sabi yaman to, bien kwan se, kung mabla kita open-ended se eh. Yeah. Kung why kita kwan. Yeah. So, SRL matter, tamira kami. Yeah. As of now. And it is still in the hands of the city government. It is still in the hands of the honorable mayor and also in the hands of the honorable members of the city council. Okay. Imidya mo! Por eso, tapi el civil service con el gobyerno lokal y konseho lokal para arreglaya este na dila level antes ginda kanila el desisyon. Imidya mo! Nuway, yakan yakel. Yan end yakel del Marte. Yan end yakel. So, Okay. El tabla yun, nagila pa hands, kaya pwede pa man kineso tamen man, man si man kan lang sa dinyo humble opinion lang man man reappoint ele is the mayor deems it best, and then the city council can again sit and deliberate on the matter and come up with a decision na pwede sila man generate majority votes either to compare or not to compare. So meaning na nagila pa siyempre mano. Amo lang kere yo kay si liga si kanamon kabat man involved ya kan mga certification which can complicate ya lekonel matter and risky ya kel. Por eso kere lang yo at this point in time kere yo sa aswara na era hindi kita kel liga akel punto na pagkadaya kat ele controversial na kan avoid sa kitansi na kere lang kita akel kuan lang akel o respeto. Kay mas hindi sa kanamon maskin kung sa kami decision ase. Pwede lang man, contestable lang man siyempre. Yeah. Yeah. So, pero ara, pwede pagkat sila man resolve. Pwede pagkat man resolve el city government. I believe, kaya sila, el wisdom di ila is highly commendable. Imidya mo! Mientras tanto, ya se claro si Araneta kay maskin ko sa kadaw di ila desisyon, contestable siyempre este y pwede palyeba na korte. Imidya mo! That's precisely my point. Mikere Contigo ara dale definite answer pertaining to that. Okay. El cosa lang niya pwede abla, risky se, si man liga kita ali. Okay. Which even, maskin kami, si man render kami ali desisyon, contentious lang na siyempre. Contestable LD Amon decision. So again, dol, sabi ni Kai, maskin kami, dol, opinion lang man siyempre kami. Yes. Although we call it as ruling or decision or whatever, that contestable sa LSO, liga pa kasi Arriba, liga pa tamen na, posible lang sa liga na Supreme Court, na Court of Appeals, and then sa Supreme Court. And sabi naman ustedes, sabi naman kita todo, kay it will take time. Yeah. So how much time will it take? Nobody knows, only God knows. Yeah. Pero por eso quiere yo ara dale kwan, dale como si man-offer lang yung alin niya opinion. Yes. Na because the matter is still within the hands of the city government. Ay no ipaliga con ustedes. O dahil paliga pa namo, dahil pa kami sa tabla kita, tama speculate kita ng mga certification. So it's dol kwan lang ele exercise of prerogative. And the city government kene paga sila ko sa pwede ase kay because si Atty. Martes, the city council ran out of time. Okay. So we have to respect that. Kami kere man express dinyo appreciation na di aton city council kaya man endeavor sila to deliberate on the matter. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. eMedia Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now!